Pamiarsa, Ombudsman RI Perwakilan Bali mapangapti nenten wenten malih kapanggih pikobet ring pamargin PPDB tahun ajaran 2020-2021. Kawentenan petunjuk teknis PPDB taat taler patut kalaksanayang antuk disiplin. Kepala Ombudsman RI Perwakilan Bali, Umar Ibnu Al-Khattab maosang, paiketanipun ngamolihang gatra indik petunjuk teknis PPDB warsane mangkin sampun katertibang olih samian Dinas Pendidikan anutin Permendikbud nomor 44 warsa 2019 indik PPDB. Umar taler sampun ngamolihang gatra yening sisia anyar sane pacang ranjing ke sekolah negeri majanten sida katampung. Daerah utawi kantong tertentu kadadosang pengecualian, sakadi akehnyane sisia nenten masaih antuk daya tampung, minakadi ring Kuta bagian tengah miwah Kuta bagian selatan, saha taler Kota Denpasar. Umar ngwewehin sisia sane nenten sida katampung ring sekolah negeri, sida ngranjing ke sekolah swasta. Pamekas paiketanipun taler nyanggra becik Pemkot Denpasar, santukan jagi ngicenin subsidi majeng sekolah swasta antuk nincapang kapasitas sekolahipun. Tiosan punika kaaptiang jaringan internet kajantenang nenten metuang pikobet. Sistem penerimaan kalaksanayang antuk daring utawi online ring makudang-kudang genah sakadi Badung, Denpasar, Tabanan, Jembrana, miwah sane tiosan. Tiosan punika PPDB ring Karangasem kalaksanayang antuk daring offline, santukan wesana sinyal miwah topografi. Rindra Devita, Bali Post, nguningain.